Vanram ah nan sungkua nan kim pei maw? Jesuh that dingin cross par khen ding ih an feh lai ah nunau ṭhenkhat pawl in ṭaang cum in rak rero in Jesuh hi an ṭah. Asinain Jesuh in ziang a ti? Maw Jerusalem nunau pawl, ka hrangah cun ṭap hlah uh. Nanmah ih hrang le nan faate pawl hrangah ṭap sawn uh, tiah a ti. Nung kan nunnak sungah piahtana kan duh lomi thil tampi kan tong ṭheu ko. Thihsan awk ti vek phunphun kan tong ko. Cuih caan ah kan mitthli a tla, kan ṭap ṭheu cu kan hrial theimi a si lo. Asinain mi tampi ih kan ṭhelhmi cu kanmai hrang, kan fale hrang, kan sungkua hrang, thlarau lamah zianghman kan bang ti check aw thiam loin le thlarau ram sawn ah siaherhawknak nei loin mi tampi kan um ih, thil dang sawn ah midang zawn kan ruahnak, leitlun mithmuh tham theih ruangih kan ṭah caan a um. Ṭap lo thei kan si lo. A dik ko. Asinain na thlarau hrang, na sungkua thlarau hrang zianghman a bang, na him kei maw? Leitlun thilri le midang hrangah na ṭap ko nain na thlarau hrang ih na ṭah lo a si ahcun neta ah na ṭap leh thei a si. Hremhmun ah maw na ṭap leh thei? Vanram na thlen tikah nan sungkua nan kim lo a si le vanram ah teh ziangtin ha na um ding? Kan sim thiam ve lo. Unau, minung kan nunnak hi a tawi. Ziangruangah a tawi ti a si le kan thih ding ruang a si. Leitlun kan nun cu famkim lo. Kan kumkhua hmun cio kan pan. Zumtu kan si le vanram lamzin kan feh, vanram kan pan. Zum lotu si le hell ram a kumkhua hmun ding a pan rero. Kan kumkhua hmun ding kan pan rero. Curuangah kan nun hi a tawi, kan thi thluh ding. Thihnak hi hrial thei zohman hi kan um lo ih, cuih ral ihsin a luat thei khal an um lo. Thuphan simnak khal in an luat thei lo ti hi si ih, Thusimtu bung 8 cang 8nak ah. Curuangah unau, na thi ding, kan thi thluh ding, lei le van khal a siatral thluh ding. Vanram ah nan sungkua nan kim pei maw unau? To ciamciam sal awla, ruat ṭha sal aw. Na fa kim pei maw? Na nupi na pasal kim pei maw? A kim lo si le ṭap in thlacam aw. Pathian thangṭha simtu tla kawl ruai aw, tuah aw. A tikcu caan lo ah na sir aw leh thei. Curuangah a ṭhahnem nawn lo ding. Curuangah minung kan nunnak a tawi. Kei le ka innsungsang cun ziangvek tikcu kan ton khal a si le, kan tansan awk a si khal le vanram ah kan sungkua hi kan kim ding ti hi ka fiang tuk, ka fiang tuk. Tui boruak ah kum 3 kheng lai, keimah khal ka dam lo, ka ṭawnṭai, ka innsang nu hiti boruak tu khal ah sizung ah um. Ziangtikah in ciamsan keimah minung ruahnak ah cun a si. Asinain kan tansan aw, leitlun kan suahsan aw, kan suahsan a si khal le, kannih kan sungkua hi kim tein vanram hi kan thleng thei ding ti hi kan thunetnak a si. Curuangah zumtu pawl kan netnak cu vanram khi si. Curuangah na innsungsang nan kim pei maw vanram ah? Thangṭha kan hlawm awkmi Pathian kan zate in a thar in thluasuah hram seh. Lungawi.